Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldaw na Lunes, mga tugang pitsa 13 po kan bulan na Hulyo. Headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal, Bulkan Mayon posibleng umabot sa explosive eruption. Sigon sa PHIVOLCS, mantang marehistro ang pinakalangkaw na pagbuga ng sulfur dioxide sa nakalis na 26 na taon. 29 anyos na paratindanin sira sa Bahakay Albay, Gadan matapos makuryente sa nakalaylay na kable nin kuryente kanakaaging aldaw. Mientras tanto, sobra kabangang milyon na kantidad din illegal na droga kumpiskado sa sarong daraga sa ginibong buy-bust operation sa Kamalig Albay. Insurance claims na naidistribuir kan PCIC Bicol sa mga paraoma asin parasira sa Albay uminabot na sa kantidad na 3.59 milyon pesos. Headline sa lado nasyonal, Senador Chis Escudero naglaom na maresolberan tulos kan Korte Suprema ang isyu sa conviction threshold sa impeachment trial. Schedule kan Senado para sa impeachment legislative work. Desisyon ni Senate President Win Gatchalian sigon kay Senator Chis Escudero. Sa ibang nasyon, Oman naglatag ni nagkapirang propwesto tanganing maging ligtas ang pag-agi kan barko sa Strait of Hormuz. PNP Anti-Cybercrime Group pinatanidan ang publiko sa paglakop nin bomb threat. Para sa baretang sports, Linda Noskova, kampiyon kan Wimbledon 2026. Mga tugang, kami po ang sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kasabay si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mamulta po nin maabot sa 1,500 asin pagkakakulong nin 30 aldaw ang posibleng hampangon nin personang magbabalaw-bagaw na daing bado sa syudad ni Legazpi. Sa pinaluas na abisok ng Legazpi City PNP, sendang pinagiromdom ang Legazpi City Ordinance number 0003-2014 kung saan ang personang totally or partially nude sa pampubliko na mga lugar konsideradong public indecency asin scandalous behavior. Ang sisay man naman nadakop na nagibonin ng pinagbabawal na aktibidad, pagmumultahonin 500 pesos asin 8 oras sa community service sa first offense, 1,000 pesos na multa para sa asin 16 oras na community services sa second offense, mantang 1,500 pesos asin na pagkakakulong ni Neymar baba sa 30 aldaw sa third offense. Gadan ang sarong 29 anyos na lalaki para tindanin sira sa Purok 2, Barangay Hindi, Bakakay, Albay matapos makuryente sa nakalaylay na kable kan Albay Electric Cooperative kan Hulyo 11 nin aga. Ang biktima, residente kan Barangay Pili Ilawod, kan nasabing munisipyo. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, hali sa Bakakay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, bilang naputol ang sarong live cable kan Aleco dahil sa makusog na paros darakan habagat asin luminaylay ini. Sa hampangan na pwesto kan tindahan kan biktima, pigbalo paman kan mga nagresponding rescuers kan MDRRMO naggamitan in CPR ang biktima para i-revive alagad dead on arrival sa ospital. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Posibleng umabot sa explosive eruption ang Bulkan Mayon matapos marehistro ang pinakahalangkaw na sulfur dioxide emission sa nakalis na 26 na taon sigon sa DOST PHIVOLCS. Sa pinaluwas na abiso kan ahensya, uminabot sa 13,000 na tonelada kada aldaw ang binubugang SO2 o sulfur dioxide kan Bulkan Mayon kan Hulyo 11 kasabay kan pagdakol kang low frequency volcanic quakes sa rockfall events.
Alagad mantinidong nasa alert level 3 ang bulkan. Sinabi kan ahensya na may posibilidad na mabago ang presenteng aktibidad kay ni pasiring sa mas peligrosong eksplosibong aktibidad. Katakod ka na sabing abiso naglangkaw ang paghubag kan bulkan mayon asin kabilugan kan seismic energy release. Mientras sa tinawanin doon kan ahensya na ang halangkaw na level kang SO2 emission posibleng magsirbing patanid nin mas mahiwas na pyroclastic density currents pagrasay nin mga gapo asin mas mahiwas na ashfall. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Natukdol ni Malilipot Muse Vienna Millena ang titulong Miss Governors Cup 2026 kan nakaaging aldaw katakod gan ginibong formal na pagbubukas kan Albay Intertown Governors Cup 2026 sa Albay Astrodome kan Hulyo 11. Apwera kay Millena ginanaman ni Andre Faustina Triguera haling Piuduran ang first runner-up, mantang si Jenna Ginoo haling Ligao City naman ang second runner-up. Naiuli kan mga nasabing nanggana ang 15,000 pesos para sa main title, 10,000 pesos, asin 7,000 pesos para sa first asin second runner-up, mantang tig 3,000 pesos naman na consolation prize ang mga nagpartisipar na mga lokal na gobyerno. Mientras tanto, Al Armario may dagdag na report hali dyan sa luwas. Dakulang bagay sa turismo kan Legazpi City an Ibalong Festival, partikular an Mutya. Yan ang mensahe ni Mayor Isiam Ismail sa presentasyon kan mga Mutya official candidates sa kasumanggi sa media. Sigon sa iya, sigurado ang pagbisita kan mga taga-ibang lugar para sa nasa paghiling kan Mutya pageant. Mga taga-ibang probinsya kan Bicol na hakot kan lambang kandidata. Apera pa yan kan mga taga-Digdi Albay asin Legazpi City. Ada pagbisita ninda Digdi sa Legazpi, dagdag na kami ni. Asin na promosyon para sa turismo kan Legazpi City. Alarmario, DCGB. Lop sa buy-bust sa Kamalig, sobra kabangang milyon ang kantidad. Detalyes kan Bareta kay Jimmy Nasalita. Sarong daraga konsideradong high value target kan PDEA sin PNP antiklo sa Kamalig sa buy-bust operation na ikinondusir kan pinagsarong operatibas kasunma. Base sa report na kalap kan DCGB News, ikinasa ang nasabing operasyon matapos kan halawig na proseso para sa pagkonbinsir kan na poser buyer na makatransaksyon ang suspect. Sa madaling sabi, nahaman ang transaksyon kung saan uminabot ang daraga, lonad sa motorsiklo, asindara na kaini ang pinagtutubudan, Siabo. Sila o dinikan PDEA sa katabangan kan Kamalig PNP, PPO, PIO, asin iba pang unit kan kapulisan kung saan ang 100 gramos na Siabo nagmumuntar 680,000 pesos o sobra kabangang milyon ang kantidad. Apuira kani may mga non-drug item pa na recover ka na mga otoridad kabilang an plastic bag na may markang "Thank you, come again". Sangunyana sa proseso nanin na pagsangat nin kaso ang PNP, violation sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jimmy Nasalita, DCGB News. Uminabot na sa 3.59 milyon pesos ang insurance claims na naidistribuer kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC Bicol sa mga paraoma asin parasira sa Albay magpuon Enero sa Hulyo ngunya na taon. Sigon sa PCIC Bicol OIC Claims and Adjustment Division, Christopher Gloria, nasa 731 benepisyaryo ang nakaresibinin insurance payouts kung saan kadaklan sa mga ini
kini para omanin paroy na naafektaran kan mga nakaaging bagyo. Uminabot sa 2.7 milyon pesos ang naidistribuir na insurance claims para sa 435 rice farmers. Nakaresibi man ng insurance claims ang mga paraoma nin mais, as in high value crops, siring man ang mga livestock raisers na naafektaran kan ashfall hali sa Bulkan Mayon, tagmara as in iba pang kalamidad. Mientras tanto, dagdag na bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas, DNR Express, permitting on wheels, dinara kan DNR Bicol, sa Mubo Masbate, serbisyo kan ahensya mas pigrani sa mga Bicolano. Detalye kang report kay Angel Mostasa. Nasa 108 mga residente, negosyante asin iba pang stakeholders ang benepisyohan kan ginibong DNR Express permitting on wheels kan Department of Environment and Natural Resources Bicol sa Barangay La Laguna, Mubo, Masbate kan nakalihis na aldaw. Sa nasabing aktibidad, pigadarani kan DNR Bicol sa pangyat ni Regional Executive Director Francis Camillo Jr. ang sa inang mga serbisyo kay bahanaan pagproseso kan mga environmental permits asin clearances, konsultasyon sa mga regulasyon asin iba pang teknikal na pag-asistir bilang pagsunod man sa leyes. Kasabay kaini, ana distribution man ng 250 mga seedlings ni Nara sa Laramkan Community Pantry Nara Seedling Program. Asigon sa ahensya, padagos nindang ipigrarani ang mga serbisyo sa komunidad kasabay ang pagbubusol sa responsableng pangataman kan kapalibutan para sa mas epesyenteng paghatod ng serbisyo sa mga Bicolano. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ulat sa bayan ni Mayor Ray Bragais kan tabako, simpleng gigibuhon sa aga. Detalyas kan bareta kay Jomar Bien. Nakatalaan na gibuon sa aga aldaw na Martes ang ulat sa bayan ni Mayor Ray Bragais kan Tabaco City. Ini ang kinumpirmar kan alkalde sa DCGB News matapos sabihin na ang sa iyang ulat sa bayan iyo ang isasabay niya na sana sa ulat man kan sanggunian panglungsod kan Tabaco. Sinabi kan alkalde na gigibuon na lang ninda ini ngunya na taon digdi sa bagong ma-design asin marinobar na sanggunian na panglungsod session hall. Inunambitan kan alkalde na dahil niya nagigibuhon itong arog kan ulat niya sa primerong sanggatos na aldaw kan paninerbihan na halawig asin dakul pang padigarbo kundi simple sana hulit an sa iya naginibuan susug sa alkalde na hiling naman kan publiko. Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, mga EPAL na mga elidong opisyal sa Libon Albay, bawal na. Karen Ala sa report. Bawal na sa Libon Albay ang pagkaraag kipandok, pangaran asin iba pang mga identifikasyon kan sisay man ng mga politiko sa gabos ng mga proyektong hali sa fondo kan gobyerno. Iyan matapos nang ideklarar na valid asin operative kan sanggunian palalawigan an ordinansa sa nasabing bagay. An ordinansang inaprubaran kan Committee on Good Government and Public Ethics kan Hunta Provincial. Sinabing sulamenteng pangaran asin identifikasyon sana kan sarong LGU an pwedeng iburugtak sa anuman ng mga propriedad asin proyekto na hali sa fondo kan gobyerno. Mantang inaprobaran na sa Hunta Provincial, epektibo na ang pag-implementar na ini sa nasabing munisipyo bilang paggalang man sa mga taxpayers asin fondong dapat para sa serbisyo sa taong bayan. Nga dagdag na barata, Karen Ala, DCGB News. LGU Daraga, pangapudan sa mga residente na magsabay sa libreng ehersisyo kada aldaw nin Domingo. Detalyas kan bareta kay Joshua Bino. Padagos man giraray ang pangingimbitar kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa mga residentes kayni na magpartisipar sa Domingo na pag-ehersisyo sa kalabaan kan Duterte Highway. Magpuon digdi sa may parting Barangay Binitayan, sundo duman sa may luwasan, boundary kan Barangay Busay sa munisipyo kan Daraga.
Ining programa pigapod na Lakaw Pidal Daraga Car Free Sunday kung saan magpoon alas 5 an aga sundo alas 8 an aga kada aldaw nin Domingo pigasarado ang naunang bita ng nga porsyon kan tinampo tangani ng tawan dalan ang pag-ehersisyo kan na publiko. Doro Domingo ining pigikondusir pinapanginutan mismo ni Mayor Victor Perete kung kaya pigi-imbitaran man ang mga empleyados kan lokal na gobyerno siring man ang mga residente na makisumaro sa pag-ehersisyo pwedeng magdalagan, jogging, bisikleta asin igwaman nin libreng Zumba. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang oras Pilipinas, digdi po sa DCGB, Bareta, alas 7. 18 minutos makalihis ang alas 7. Magbabalikan mga Bareta, makalipas po kan mga patalastas. Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod.
Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, an aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senyor Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. DZGB, Barreta alas 7. Mga tugang oras Pilipinas, kaparagos kamong nagantabay sa DCGB Bareta alas 7. Alas 7:24 nin pagkaaga. Nagalaom po si Impeachment Court Presiding Officer Senador Chis Escudero na maresolberan kan Korte Suprema ang issue sa numero kan boto na kinakaipuhan para mahatulan o makonvict ang sarong respondent sa impeachment trial bago pa man magluwas nin penal na desisyon kan Senado sa presenting trial kay Vice Presidente Sara Duterte. Sigon kay Escudero, ang presenting basihan kan impeachment court iyon mantinidong 16 na boto o 2/3 kan kabilugan na 24 miyembro kan Senado. Susog sa konstitusyon asin sa ipinapautob na desisyon kan Korte Suprema sa kasong Bayan versus Zamora. Ipinaliwanag niya na maski 21 sana ang presenting aktibong senador dahil sa karsel sinda Senador Jingo Estrada at si Rodante Marcoleta, mantang nagtatago man giraray Senador Bato de la Rosa. Ang basihan man giraray kan 2/3 vote iyon totalmenting 24 na pwesto sa Senado. Tinawan ni Don Escudero na wala siyang nakuang kasunduan gikan sa ibang senador may kinaraman sa isyu imbes na ilinatag sa nanyan sa iyang legal na interpretasyon base sa existidong lay. Kasunod kay ni sinabi ni Escudero na mas makakarahay na maresolberan kan Korte Suprema ang isyu kung magsumiter na nin petisyon mantang nagapadagos pang impeachment trial para maiwasan ang panibagong problema kapag nakapagpaluwas ng desisyon ang impeachment court. Mientras tanto, nagpa ni Escudero na kamabutan kan impeachment process na tapuson ang isyong kinakatubang kang nasyon asin day magbukasin panibagong legal na diskusyon matapos ang pagdangog. Desisyon ni Senate President Sherwin Gatchalian ang magiging pagbabago sa schedule sa Senado para mapagsabay ang impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte as in ang regular na legislative work matapos ang State of the Nation address o sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Impeachment Court Presiding Officer Senator Chis Escudero sa iyang podcast kasuudma na bako sakop kan sa iyang trabaho bilang presiding officer ang nasabing desisyon. Siring man sinabi ni Escudero na nagrekomenda na siya ng posibleng oras para sa pagdangog kung saan pwedeng gibuhon ang impeachment trial poon alas 9 o alas 10 nin aga, sagod alas 2 nin hapon bago ang sesyon kan Senado, pag-abot nin alas 3 o alas 4 nin hapon. Tinawan niya nin doon ang pangangaipuhan kan Senado na magkondukta nin mga pagdangog may kinaraman sa propwestong national budget para sa taong 2027. Sinabi ni Escudero na pwede man nagamiton ang bilog na aldaw nin Huwebes para sa mga pagdangog kan man iba-ibang komite kan Senado. Mientras tanto, mga tugang handaan House Prosecution Panel na magpresenta rin daw ang testigo kada aldaw kung tutugutan para magkaskas
ang dalagan kan impeachment court ni Vice President Sara Duterte. Sigon kay House Prosecutor asin San Juan City Representative Isabel Maria Zamora na naghandan sa indang masunod na testigo kapag ipinaapod kang Senate Impeachment Court. Nagpaluwas man in subpena ang Senate Impeachment Court para kina National Bureau of Investigation Regional Director Jeremy Lutok, Attorney Zuleika Lopez asin Captain Belinda Bello para sa gigibuhon na pagdangog mo niya na simana. Inako ni Zamora na daing kasiguruhan kung maisasalang ang tulo dahil apwera sa direct examinations kay puhan na may konsiderar ang oras para sa cross-examination asin mga objection na pwedeng magpahaloy sa pagdangog. Sinabi niya na daing man pwedeng pangaranan kung sirisay ang mga testigo na ipapaapod kan prosekusyon. Padagos na pigpapakusog ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Police o PNP-ACG. An sa indang kampanya laban sa mga individual na nagagamit ng internet para magpawagas ng mga bomb threat sa mga eskwelahan asin komunidad. Nasisiguro kan PNP-ACG na ang mga nasa likod kan mga pananakot sindang namimidbidan asin sasaangatan nin magkakanigong kaso. Poon pa kan Enero, igwang 8 kaso na nin online bomb threat. An sa indang nasaangatan nin kaso sa korte. Ang pinakahuring insidente nangyari kan Hulyo 8, 2026 kung saan magkasunod na bomb threat ana erehistro sa mga eskwelahan sa Cavite. Nagpost sa social media ang mga suspect na igwasindang itinanom na bomba sa nagkaperang eskwelahan. Sa giraray na nagpagirumdom ang PNP-ACG sa publiko na igwang paninimbagan sa lay ang pagpapatakot nin bomb threats o bomb jokes maging sa social media man ini o arin man na klase nin messaging apps. Pwedeng mapreso ang mga nasa likod kan bomb threat nin sagkod 5 taon asin magmulta ni nasa 400,000 pesos. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, naglatag po ng propwesto ang nasyon kan Oman tanganing mapagayon ang bulos kan trapiko sa Strait of Hormuz. Ang nasabing lagdang ginibo matapos makahoron ni Iran Foreign Minister Abbas Arachi si Omani Foreign Minister Sayed Badar al-Busaidi. Tinukar nindaan mekanismo para masiguro na ligtas ang pag-agikan mga barko sa dagat. Nasiguro maninda na dae mababayular ang freedom of navigation sa Strait of Hormuz. Nasa Oman ang Iranian Minister o Foreign Minister para magkaigwa ni nagkaperang kasunduan sa ligtas na pag-agi nin mga barko. Baretang sports, natukdol ni Linda Noskova ang kainot-inotin niyang Grand Slam title. Matapos daogon ang kapwa niya Czech na si Carolina Muschova sa score na 6-2, 5-7, 6-3 sa women's singles final kan Wimbledon 2026. Apesar kan pagsayang ni 5 match points, mantinidong kalmado ang 21 anyos na si Noskova para dagos na maisarado ang laban asin maiuli ang prestihiyosong kampyonato sa All England Club sa London. Dahil sa iyang trayumpo, naging ikatulong babaeng Czech si Noskova na nagkampyon sa Wimbledon sa laog sa 4 na taon, kasunod ni na Marketa Vondrusova kan taong 2023 asin Barbora Krejcikova kan taong 2024. Siya man ang ikasyam na sunod na first-time champion sa women's singles kan torneo. Sa iyang victory speech, sinabi ni Noskova na dai pa man niya o dai siya makapaniwala sa iyang trayumpo. Inumaw ni Noskova si Czech Republic President Peter Pavel na nagsabing naging espesyal ang finals dahil parehong Czech ang malaban para sa titulo. Mientras na emosyonal na inako ni Muschova ang sa iyang pagkadaog ang ikaduwa niyang frustrations sa sarong Grand Slam final matapos na magpalyar sa French Open kan taong 2023. Apesar kaini nagpahayag siya ng determinasyon na makabuelta sa finals asin maabot ang aldaw, may uli man niya giraray ang pigmamaot na Wimbledon. Flashback! Mga tugang Hunyo 13 kan taon 1883 namundag ang father of Philippine anthropology na si Henry Otley Beyer duman sa Edgewood, Iowa. Kada taon kan Hulyo 13 o pag Hulyo 13 ang mga historians as in anthropologists o
anthropologist pigigirumdum ang kumpleanyo kang lalaking hali sa American Midwest na naging habang buhay na nagmolde kung paano masabutan kan mga Filipino ang sa indang pre-colonial past. Si Henry Otley Bayer nagraduar in chemistry sa Colorado as naging undisputed father of Philippine anthropology. Para po sa tuyang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Ay na aga po. Para po sa tuyang weather forecast po niya na aldaw nin Lunes, southwest monsoon ang nakakaapto sa bilog na Luzon. Samantala ang update man sa low pressure area na nasa luwas kan par, di manuring namataan sa distansyang 1,480 km sirangan kang northeastern Mindanao. Sa ngunyan, higwaman medium chance na iniyo ma-develop sa sarong bagyo sa launing masunod na 24 oras. Alagad sa ngunyan, di man ini inaasahan na malaog sa Philippine Area of Responsibility o makakaapekto sa anuman na parte kan sa tuyang nasyon. Samantala, digdi sa Kabikulan, sa maghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, may tsansa manin mga pulupulong pag-urano, pagkikilat asin pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali, sa timog sulnupan hanggang sa timog ang mga matian, asin mga kadagatan magiging katamtaman hanggang sa maalon. Ang tinateng agwat kang temperatura sa maghapon, poon may 26 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:25 nin aga, masunod pa dyan alas 6:15 nin hapon. Halidigi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang, ini po ang DCGB Bareta alas 7. Sa mga ran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, asin ang o kaya si Nicole Ann Gloriani, kasabay si Shara May Leron. Asin ang report kan Megaforce Patrol. Kami po sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Bareta alas 7, susunod na. Standby. O kaya anhapot sa DCGB, masunod, sorry. Ulitin ta sa Bareta alas 7 ha. Dipisilong pagdaypa na mamahaw. Mga tugang anhapot, masunod. Magalipas lang ka nagkaperang mga patalastas. Yan ang DCGB Bareta alas 7.